Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 16. Naannad ti manakam a tao kat adaywan na ti riribok. Ngam darasudos ti maag kat aggunay adagos adi na panunutan nga umuna ti ibunga ti aramid na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagpintas mo tinaudi a video nga impose mo iti vlog mo. Ado ti views na. Medyo narigatanak. Tayo di ka bambantayan ti nag-videoak. Ngam asino ti babae alimabas iti video. Maran sa amin, tinagan na ka no. Naira na alimabas ngamin. Naira na nga ta alimabas. Wano babaem. Si Kamat Verna. At dala makita mababae, ibaga mababaik. Kasano? Kasta kamot ngamin. Babaero ka. Gagangay iti lalaki, ti makigayim iti babae. Alangan met nga awan ti gagayim ko. Kaadwan na, kat dagiti followers ko. Basta di nakisuksukat iti sabali, ha? Amumat nga danak na. Patpatgan kayo iti anak ta. No makigayimak man, da kayo lataki ni baby, ti pamilyak. Uy, Verna, imbag ta na sabat ka dito dalan. At da ibagakan ka. Ngam saan mo nga ibagbaga, asyak tinakamuam. Wen, saan ko nga ibagbaga? Basta ikarim saan mo nga ibagbaga, asyak tinang ibagakan ka. Ningamin lakay mo. Nakita kasi nalabay na ni Maria di tadalan. Kat, mayat mat dahi a Maria apasalabay kinilakay ko. Ani apay ngay? Sinalabay ni Alex. Mayat mat jay maysa. Aguray ka man tay naksungatan dahi a Maria. Angam ta imbagak Di nakiramraman. Tapno ibagak tumanan, no addaman makitak. Wen, ngam no makitak dahi a Maria. Ipungot ko. Apay asinalabay mo ni Maria. Ne, awan mali siya ti panang salabay ko kenkwana. Apay ka di manen. Awan ka di ti anyaman na ken ka? Numakisin na labay akmat iti asino man di ta lalaki? Depende. No adda madi apanggap mo iti kasalabay mo. Basta sinalabay mo ti may sa tao, adda sa bali akayat na asawan dayjay. Anya kumati sa bali akayat na asawen. Malisyoso lang dagiti tao, no agatap da adagos iti madi. No kasta nga ron, awan anyaman na amakisin na labay kasta ka de? Ay, jak man amukan ka, Verna. Nagrugit unay ti utak mo. Hay, jak amo no asino tinarugit ti aramid na kadata? Apay anak kami suot ka manin asimmangpat, anak. Nasakit tinakam ko, ta sinalabay ni Alex dahi a Maria nanang. Si kakit dimot. Amom mo ti asawa mon, kaslagayom na amin na babae. Masapul ka di pa'y asal labayan na. No maminsan, managrabak ni Alex. Tirabak na katmang salabay, wano kibinan na ti kadwa na amagmag na. Nasken ka di pa'y dayjay nanang. Ha? No di kat garangganjang dagita ababaya, takayat damot. Ado ngamin ti agbuy-buya iti vlog na, iso aday jay. Ado ti fans na kunak man laangan. Saan aga puta fans na kat pasalabay dalatan kan kwa na? Hay, makapasuron. Di may samat sinukon ni Alex ni Verna, bakay? Wan lakay, nagpasugnod, tada ka no sinalabay ni Alex a babae. No apay mo, akakamaton ti babae na dyan nga Alex? Ngam no aglablabas ni Verna, iti kinasilosa na. Ang mga numapunwan mo ti asawa na. Huwag nga raw, sa pa'y no daduma kat aglablabos ni Verna. Ay, Darasunos no daduma. day tangarod ka ti pagamkak. Inton maoma ni Alex, iyad addanan. Kasaritak tuman ni Verna, ibagak asaan nga aglablabos. Ay, kanayon kumat nga ibaga. Ay ngam ipapilit na, tirason na. Imbag na nagranata dito'y dalan, si Verna. Apay ka di tatang, ada ka di ibagayo.
Apay, di mo maikat, tinalabas sa panagim-imon mo. Sa anak mat nga agemon, no awan ka po na, tatang. Inapam kanupa ni Maria. Gapulangin ti panang salabay nila kay mo. Rabak lang mat nila kay mo, hindi nagsabat na jidalan. No nanakam a babae, saan nga agpasalabay iti asawa ti akin asawa? Apay, adda naksay kanila kay mo, hindi nang salabay. Panagkunakat awan mali siya, iti panang salabay na kan Maria, ta ijay mo't dalan. Saan mo't nga iti kasipngatan? Nagrinabak dalang kanumay. Ay, saan arab-rabak ti salabay, tatang? Si kakadiday tama nung Alex? Jane, apay ngay talaga makita ka. Napnapanam ka di. Napanak man iji abroad, manong. Ngam kanayon ko abuyaan ti vlog mo. Kanayon ko pa'y nga rod nga ikanti start ti vlog mo. Uwin nga rod. Iso akanayon nakmat nga agyaman kan ka. May mayat no mapanta iti restaurant. Tapno makapagsarita taan na imbag. Saan ko apayan ti awis mo? Kakaiso na nga itatamanin nga kita. Inta nga rodan. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Umay ka! Uy. Di na kay guyod, ta nasakit ti sakak. Ang mga numaut balansak. Una yan tamaot balance. Sa bagay, napigsaak mo't ket di amang tulong kan ka, no ma-out balance ka, manong. Among Verna, nakitak manan nila kay mo. At dakadwan a babae. Napanda iti may sa restaurant. Ni ka di manen Maria siya, no? Sa abali manin. Nagragsakdang agsarsarita. Idi kwan, nagkibinda nga imo iti restaurant. Asino manen dayjay a babae? Saan kumat nga am mo? Mas dawak nga raw ta nakaragragsakda. Addaman nga tan paglulukwan ti asawa. Lakit dia. Awan ti kas jay aragsakda no awan relasyon da. Magkita dayjay a lalaki na sumangpag. Ano nga iti aramidam? Diyak ka mo ita. Ng pagbabawian ni Alex day tapan ng lipot na kanya. Simang sangpot ka pa'y lang si kalalaki. Barsakan ka man lang iti plato. Apay ka di manan. Di kalub ti kaldero. Anday ko. Guston. Panaw ka dito. Di mo kaya ta kaldero pa'y ti barsakpukan ka. Panaw. Apay niya ka di manan ti pagkaskastaam. Salbag ka, babayero! Asino man nanti ka duam anapan iti restaurant? Nag-enjoy ka, ijay! Idin to tadak, dito yung agur-uray! Pumanaw kan! Di ta ka man langan. Saan ka nagsubsubli dito? Yayop ka! Anya ka di manan tinapasamak. Kasla narba akad suuran manan day tarupam. Idi imbaga ka pumanaw ni Alex. Impay-payso na matanti pimanaw, nanang. Pinapanaw mo sa kaagreklamo. Apay nga pinapanaw mo. Adda ka duha nanangan iti restaurant. Ay, kasano no gayim na wano kabagyan na. Apay asaan na siyak tinawis na kaduha na napaliti restaurant. Kasano no nagsabat da iti tsindaan. Isuan na pandanangan. Apay nga rod nagragsak da nagsarsarita. Ang mga no nabayag adida nagkita. Isu atap no makapaginistoriada. Napandanangan iti restaurant. Apay akas na tila nga manong. Ada black eye mo. Agdardara pa iti kiday mo. Binarsak ni Verna iti kalub ti kaldero kan plato. Natamaanak nga rod. Jak matan nalis yan. Umunag ta ditain nga abangan ti kasinsin ko. Tagasan ta. Uray ice pack laeng tapno makaginawa ka. Alaman nga rod, tani. Nautot. Hawin gayam. Nurse ka. Iso ang maagasam ti sugat ko. Inta nga rodan tapno masigod. Ang mga no kumaro alumtag. Ngimisit pa yun ti aglawlaw ti matam. Jay kalub ti kaldero tinaitama dita. Iso abimtak. Imbag ano saan anadang rantito lang ti kiday mo. Imbag ta nagsabat taman ng Verna. Amum, nakitak ti asawam kan ti may sa ababaeng asimrek iti may sangain. Anya ka di ti itsura day a babae? Inalak iti ladawan day a babae. Ipasaman kanyak ti ladawan day a babae? Ta ibabain ko iti Facebook. Sige,
Ta ipasak kan katiladawan na. Alang nga ron, ipasam, tapno makitak tila nga dayja a babae. Kat, anya nga iti aramidam itiladawan na. Ipos ko. Ti ikabil ko a kapsyon na ket kastoy. Ti babae anang dadangal iti pamilya, ken nangagaw iti asawa. I-post mo iti Facebook. Una, tapno agnakam ti babae, nga aga-agaw iti asawa ti akin asawa. Hello, Jane. Nakaawag ka, Met? Pakibagam iti asawa, Manong. Nga i-delete na ti in-post na aladawan ko. Kababain ti bagbaga na iti post na. Ha? Mabit man lang takitak ti in-post na ako nam. Jack pa'y nakita ngamin kat. Pinagbalin nakmatan adakas a babae. Bayam, tay bagak iti asawak, tay delete na ti in-post na. Pangaasim, kababain, Manong. O sige, tagawid ak itamat laeng, takasaritak ti asawak. In-black nakmat ngamin, saan ko maawagan? No di nakpastrakan, ikatam ko mati in-post mo. Kapabain ki ni Jane. Awan ti basol na ken ka. Awan ti relasyon mi. Aggayem kami laeng. Urbon! Imposible nga awan relasyon nyo. Aping nga rod asimrak kayo iti may sangain. Adda abangan ijay ti kasinsin na. Napan kami lang ijay ta inagasan na ti binarsak mo iti kalub ti kaldero akiday ko. Kita mo, adda benda ti rupak. Dayjay ti maganap ti babae nga aga-agaw. Ado pa'y tinangisir awan bibiyang ko no may babaeng. Nasaya at ababae ni Jane. Awan basol na. Iso apang nga asim kuma. I-delete mo ti impost mo. Imbabain na ti asawa, Manong. Masapol nga aramidag ti rumban. Tapno may sublik ti dayaw ko pinadakas na. Idarum ko iti libel. Idarom mo ti asawak. Madadaal ti karir ko. May saak a nurse, Manong. Ado pa'y tinangisir iti saan nga umno a post na. Bayam, padasak man na nakasarita. Barang i-delete nan ti post na. No di na pala i-delete kalpasan ti may nga oras. Talaga nga idarum ko na. Mapanak ijay ayan dananang. Ipakpakaasik kininanang. Akasarita na ni Verna. Tapno i-delete na ti post na. Ingka man nga rod, Manong. Agorayak pa iti may nga oras. No di na pala i-delete. Inakon agreklamo. Kan mapanak iti abogado. Lilika daw, tinaramid mo. Naidarum ka iti label. Mabalot ka, agbayad ka iti dakkalagatan. Kuna ngamin ni siya nung anakita na ida simrak itiin, tatang. Adda ka numang panagnek nga inagasan na lang ti asawam. Adda pa'y ka no CCTV ijay nga in. Kasano ka itan? Darasuros kamot ngamin. Ay, anyang itaramidak, tatang. Kapilitan na sung batam tinagbasulam. Awan pamanagnag mo. Nangisayang kat kay ti banag asaan nga umnaw. Tulungan da ko, matatang. Umayan ti pulis. Sukunin na kayon. Pakay baludan nyo tinaramid yaw. Imbabain nak. Kas makita yung iti CCTV. Inagasak lang ti asawam. Inagasak tan nursak kat nga rod. Kunak ano pud no timbag at igayom ko. Masapul amaikan kayo iti leksyon. Masapul ano anya ti dusa. Anusan nyo. Na ibabain na kiti husto. Nalabas kamot ngamin, Verna. Makulong kayo itan adwa kini Shano. Tulungan da ko, mamata, Alex. Anya ko mati maitulong ko kan ka. Nagpakpakaasi ak nga ikatam ti impost mo. Ngam natangkan ti ulom. Darasudos ka ngamin. Umanay matgayam apakaibaludan ti kasya klase ti post siya, ano. Diyak la ko man imbang bagakan ka tinakitak. Ay, nairaman akit nga rudes. Pati ni Alex, kasurod na pa yan. Agbababawi akong nalpasan ti amin. Ay, huwan nga ron. Manipon ita. Kaama kong tingiwat ko. Saan akong nga chispis? Di ka agdarasodos, kan annadam ti kunay mo, tapno nasaya ti biyag mo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan.
Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.